Ɗum ɗo, so Boubacar gayni ɗan, innama yo. Omo mo juulde, mo juulde. So o gayni jooni noon, téléphone o. Mo juulde, aɗa mo juulde. Aɗa mo. Aɗa mo. Innana mo so gayni jooni. Kono ko yawa ɗum wona ɗum tan. ثم ذكر رحمه الله النوع الرابع وهو الاستعارة. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: رابعها كقوله تعالى: يريد أن ينقض، يعني مالا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokki en kan diina. O wi'i ɗoo, ثم ذكر رحمه الله النوع الرابع وهو الاستعارة فقال: رابعها, nayaɓo on e ko wi'etee kon majaz, noone nayaɓo on e nooneeji majaz, كقوله تعالى, wano konngol Allah toowuɗo on ka o wi'i, يريد أن ينقض, maadi ndin no faalaa yande, يعني مالا، مالا، أي مالا. Ɓay o wi'i تعالى, ko ɗum waɗi so o wi'i مالا, kono alif on ɗon ko ɓeydiiɗo tun fii hebbintingol waznu on, sinaa no ka aslan مالا. Maadi ndin ooñike, ɓoylike, fokkitanii yanugol. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, ko ton, فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. Muusaa e Khadir, ɓaawo ɓe arii ka saare, ɓe ɗaɓɓiri yimɓe saare nden ɗon ka ɓe weera, ɓe nafoo, ɓe jaɓaali. Wo ɓe tawi ka saare ɗon maadi faalaandi yande. Enen ko nas wi'eten, maadi ndin faalaama yande. Leggal ngal faalaama yande. O faale. Ko maraa wonkii si innaama no faalaa, kamɓe ɓee ɗoo wi'ɓe majaz no woodi e haala, ɓe inni ɗum ɗon ko majaz, wonaa haqiiqa. Se ɓe wi'i نسبة الإرادة إلى الجماد مجاز، لأن الجماد لا يريد. والإرادة لا تكون إلا ما له نفس. Kala ko tawata ko fendi, ko maraa wonkii, si a wi'i ɗum no faalaa, no yiɗi, ɗum ɗon haray ko majaz, wonaa konngol haqiiqawol. Jooni ndaaren ko honɗum wi'ɓe majaz alaa ɓen, kamɓe kadi ko honɗum ɓe jaabii sifa wano ɗii konnguɗi ɗoo. Ɗum o wi'i, رابعها, nayaɓun ɗum, كقوله تعالى, no konngol to ɗon, يريد, hino faalaa, أن ينقض, nde yanata, يعني مالا. قالوا, ɓe inni, لا يمكن أن يريد الجدار, ɓe wi'i newaaki ka maadi muuyata, faalee. فالإرادة لا تكون إلا من ذي شعور. O wi'i faale, faandaare, laatataako sinaa e ko mari so'ugol, ko so'ata. والجدار لا شعور له. O wi'i maadi, kañum alaa so'ugol, so'ataa, anndataa ko muusi, anndataa ko weli, anndataa ko haaɗi, anndataa ko metti. فمعنى يريد أن ينقض يعني مالا. ooñike. Ɓaawo non ɓoyli, ooñike tun, dirti, inniraa ni, awa faalaama yande. Fa yakunu maana, o wi maana on wona, fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda, ɓe tawi ton maadi faalaandi yande, yani wajada fiha jidaran ma'ilan, ɓe taw ton maadi ɓoy ooñiindi. Wa hadhihi yusammunahu isti'aratan, ɗum ɗo hiɓe wi'a ɗum kamɓe yimɓe jaɓɓe wi'ɓe majaasi ɓen, hiɓe wi'a ɗum ɗo ko luɓal, ko luɓagol. Wa hal hiya isti'aratun tasrihiyatun am makniyatun, yalli haray oɗo ko luɓal feeñungal, kaa ko luɓal soowaangal, suuɗaangal? Ɗum isti'aara ka balaaga no waɗi isti'aaraaji ɗiɗi, isti'aara makniya, isti'aara tasrihiya. O wi at-tafsil fi hadha lahu babun akhar wa darsun akhar. O wi fense fensenagol ɗum ɗon no jogii dambugal goo, no jogii darsu goɗɗo goo. Lakin hiya fi hadhihi al-aya makniya. O wi kono ka raɓɓiɗi ɗon e o aya ɗo, o isti'aara ɗo ko isti'aara makniya, suuɗiiɗo. Wa kayfa ijra'uha, ko honno no o doginirtee fii yo anndo ko hon isti'aara on? Yaquluna, hiɓe inna, shubbiha al-jidaru bi dhi shu'urin lahu iradatun. Wo maadi ndin nanndinaama e ko mari so'annde, ko mari muuyannde, ko faaletee. So'ata, en wi'i so'ugol shu'ur. So'ugol ko anndugol piiji wonɗi yaasi mum. E so'irɗe neɗɗo ɗum ko yi'ugol ko so'irɗe. Hayno ɗaa yi'a innan ɗo no wojji maa, no ɓawli maa, no janɗi maa, no fanɗi. Ko so'ugol non. Nanugol hitooji ɗin, annda ngoo hito ɗoo no wele, ngoo hito ɗoo welataa ma, ko so'ugol. Mettugol ngol metta, annda ɗum ɗoo no lewñi, ɗum ɗoo no wele, ɗum ɗoo no haaɗi, welataa ma, ɗum kadi ko so'ugol non. Memugol, annda ɗum ɗoo no ñaaɗi, ɗum ɗoo welataa ma an ko ñaaɗi kon, ɗum ɗoo no ɓowri, walla ko ɓowri ɗoo ko ɗum welatammi, ɗum ɗoo mi yiɗi. Ɗum ko ɗum wi'etee so'anɗe. Jooni non, ko wi'etee no faalaa, no wela, no welammi, no yiɗi. Ɗum ɗoo koko mari, koko so'ata, ko ɗum ɗon, ɗum ɗoo huutorte inne no wela mo kaa welataa mo. Jooni non, luɓaama so'ugol ngol, ngol ɗoo konngol ngol luɓaa immorde e ko so'ata, nanndinaa honɗum? O wi, "Wastu'ira al-mushabbahu bihi lil jidaari." Ko nanndinaa kon luɓaa ɗum ɗon jonnaa maadi ndin. Ko honɗum nanndinaa? Ko nanndinaa ko ko so'ata kon, ani konti neɗɗo. Jooni ko neɗɗo heɓaynoo kon, ɗum ɗon luɓaa, o luɓaa ɗum ɗon, naɓaa jonnoyaa maadi ndin. O wi, yaani, ko faandi ka annaka shabbahatal jidaara bi insaani. No wa'i jooni wa si a nanndinii taw ndii maadi e neɗɗo. Summa hadaftal mushabbaha bihi, on tuma non montaa nanndinaaɗo on, wa'inaaɗo a mun on, ɗum ko neɗɗo on, wa huwal insaan, wa rumiza ilayhi bi shay'in min lawazimihi, kono ɗum sappanee maa joopanee huunde nde tawata ɗum ɗon no wondi e neɗɗo, huunde ko tawata ko neɗɗo on tun mari nden huunde, wa huwal iraadatu, ɗum le ko muuyaande nden. Hada kalaamu, ko ɗum ɗon e haala maɓɓe kon. Ɓe nayi, sabu isti'aara fof haray no ton mushabbah e mushabbahu bihi. Jooni non wonde mushabbahun bihi, mushabbahun bihi si addaaka few, ko nanndinaa kon, haray woni isti'aara makniya. Kono so a montii mo, ko be accaa ɗon gokkun batte hun makko. Ɓe nayi, ani, wa turika ma, ani, ramzun lahu. Ramzun lahu alaqa bihi. Parce que sa itti, a nandini ɗum ɗo e ɗum ɗo. A itti ko nandinaa kon fes, a ɓori, a itti, a looti batte alaa few. Hara nandingol alaa ɗon. Goɗɗo anndataa no woodi ɗo ko nandinaa. Ko nandinaa e mum. A acci ko nandinaa kon tun, A acci ɗon ko nandinaa e mun kon. A itti ko nandinaa e mun kon fes, a accaali batte muuɗum, haray haala kan feewaali. Jooni non, bee accaa ɗon batte hun ko nandinaa e mun kon. O yiɗo jooni non ko nandinaa e mun kon ko iraada on. E on batte hun mun kon. Jooni ko neɗɗo on woni ko nandinaa e mun. Maadi ndin nandinaama e neɗɗo. Neɗɗo on ittaama. Kono fii yo anndo ko neɗɗo ndii maadi nandinaa, naa maadi ndin tigi tigi woni ko faandaa, bee accee ɗon batte neɗɗo. Ko tawata ɗum ɗon ko neɗɗo tun waawi waɗde ɗum, maa ɗum ko e neɗɗo tun wonata, wontaa e maadi. Kamɓe ko nii ɓe wiiri. Taban sen mo janngi ka balaaga, o annday. Sa wi Muhammadun Asadun. Ɗo ko isti'ara tasrihiya, waɗi mushabbahun bihi no ɗon. Sawa inna Muhammadun kal asadi aw Muhammadun asadun. Muhammadun asadun on woni ablag min Muhammadin kal asad. Sa wi non, haza al asadu yatakallamu. Jooni, yani, shabbahta al asada bi insani wa hadafta al insan wa tarakta laziman min lawazimihi, aw ramazta lahu laziman min lawazimihi, wa huwa al kalam. Ko ɗo kono sa itti jooni, a itti on kalaamu ɗon kadi fes. Haray heddike asad on ko asad. Kulli anndaangi, ngi anandinaali e huunde. O wi, fa qawluhu yuridu, konngol ka o wi ɗo yurid, maanahu annana shabbahna al jidara bi insanin lahu iradatun, wa ayna al insan? Fallazi ma'ana al an al mushabbahu alladhi huwa al jidar. O wi, konngol makko, o wi, yuridu, no faalaa, himo faalaa, ɗum ko maadi ndin no faalaa. O wi, maanaahu, en nanndinii maadi ndin e neɗɗo, neɗɗo marɗo faale, muuyaande. O wi, kono konto neɗɗo on? Konngol ngol marɗen ɗoo ngol, ko ko nanndinaa kon tun, ɗum ko maadi ndin. Neɗɗo on alaa ɗoo. Qaalu, ɓe wi, al mushabbahu bihi huwa al insan, wa qad hudifa wa rumiza ilayhi bi shay'in min lawazimihi wa huwa al irada. Wa yuridu. Fa sara taqdiru al kalami ala qawlihim, fa wajada fihi jidaran yushbihu al insan yuridu an yanqadda. ولا شك أنه لو عبر بهذا التعبير لكان الكلام من أرق ما يكون من الكلام. ومع ذلك يقولون هذا هو أصل الكلام. O wi sikke alaa, hara kaa ɗoo haala ko kanka tigi, tigi, tigi arno ka Alqur'aan. Wan o taqdir ɗoo. فوجدا فيه جدارا يشبه الإنسان يريد أن ينقض. Hara ko nii winndira. O wi sikke alaa, si tawii ko nii ɗun ɗoo wowliraa, harayno kan haala ɗon wonayno min arak, ko haala, en rakiik, ko haala kaanu ka maanaa haala ka laaɓaa few. Anndi jooni no woodi haala, imma haala kan juuta, ɗuɗɗinee, piiji buy naatee nder ton ko tawata hatonjinaano. Ɓen hada kalaamu rakiik. Ma tawa no haala kan soggiraa non, no woodi ton piiji goo ittaaɗi. Jooni, mo waawataa pular. Tawi jooni wano jaakankeeɓe goo, si ɓe wowlude pular, imma, yani, karfeeje goo tokkindirayɗe ɗen, ɓe itta ɗe. Ɓen haala kalaamu rakiik. Parce que soggande haala kan, no woodi goɗɗi goo duwaaɗi wonde ton ɗi wonaali. E misal jooni, wano Bangladesh ɓe ɓen, si ɓe wowlude Arab, ko fayda ko fiili tun ɓe addata. Ma'nu ko ismu tun ɓe addata. Ɓeyna, anta kalam, ana kalam. Ha? Anta kalam, ana kalam, baden mushkila. Anta naar, ana naar, baden, anta girgir, ana girgir, baden fajjara. Sifa ka haala, maanaa no woodi ton lienji tokkindirayɗi, maa ka du'ano wonde fi'lu mudaari, a waɗi fi'lu maadi, maa ka du'ano waɗde alif e laam, a ronki adde alif e laam on, hara ɓen ne kalaamu rakiik. Ko haala ka laaɓaa, ka fota. Wonayno hara ko haala ɓurka ronkude labeede, ɓurka ronkude timmude, wonayno. Wa ma'a dhalika, wondude e ɗum ɗon fow, si tawii ko nden soggan ɗon fow no fottani, si tawii no hara ko wi'a, fa wajada fihi jidaran yushbihu al-insana yuridu an yanqadda, haray no haala kan na feewuka, kono ɓe inna, yaquluna hadha huwa aslul kalam, ɓe inni wo ko ɗum wonno lasili haala kan. Jooni non, ɗum ɗon monta luɓoya jooni haala wokka goo. Wi, wa nahnu nujibu an hadha, an kulli hadhihi al-amthila, o wi'ana hiɗen jaabo non ɗi misalji ɗo fow. Fa naqulu, wi'en, as-sawabu annahu la majaza fi al-lughati al-arabiyyati, la fi al-Qur'ani wa la fi as-sunnah. O wi, e wi'ay wonde majaz alaa e haala Arabu few. Alaa ka Alqur'aana, alaa ka Sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wala fi ghayrihima. Wonaa e goɗɗi goo kadi, wano shi'rul arabi. Wa dhalika li anna al-majaza asdaqu ma yakunu fihi huwa alladhi yasihhu nafyuhu. O wi sabuna, wo majaz, si wi'aama haala kan ko majaz, ko ɓuri goongude ko woni e mun kon, ko wonde riiwugol ɗum hino sella. Wa nafyul ma'na al murad bi muqtada siyagihi aw lafzihi la yumkinu abadan. O riiwugol non ma'ana ɗaɓɓaaɗo on e soggande haala kan, maa ɗaɓɓaaɗo on e konngol ngol, ɗum waawaa wonde. Parce que si en ittii ko muuyande nden, iraada on, si en ittii ɗum, haray en bonni haala kan. Parce que si tawii jooni yewto on ko ɗum ɗoo o faandi, a wii no dagii ka ɗum ɗon ittee, montee fes. Haray si ɗum ɗon montaama, ko honɗum luttata? Lutti ko haray ko fenaande. Ɓay si en wii ko faandi ɗoo ko wonaa ɗum ɗoo, haray ko imma ko kanko feni, maa ko enen feni. E ɗin ɗon ɗiɗi non haray ka haala haray moƴƴaali, si ɗum ɗon tawaama ka haala haray moƴƴaali. O wi, fal misalul awwal wa huwa qawluhu was'alil qaryata. O wi misal arano on, ka o wi'ino ɗon landoyo saare nden. Man alladhi yaqulu inna abna'a Yaquba aradu an yaqulu li abihim idhhabu ila kulli jidarin waqif indahu was'alhu. O wi'i ene, no woodi wawɗo wi'ude wonde ɓiɓɓe Yaquuba ɓen, ɓaawo ɓe ari ɓe inni mo, "Was'alil qaryata allati kunna fiha." Yaw landoɗaa saare nde men wonno e mun nden. Hombo woni wawɗo wi'ude wonde ɓee ɓiɓɓe annabi Yaquuba ko ɓe faandinoo ɗoo, ɓe inni ko ɓe faandinoo ɗoo ka haala ɗoo ko wi'ugol ben maɓɓe, "Yahu daroɗaa maadi bee maadi, daroɗaa kandi e takko maadi ndin ɗon, inna ene maadi. Ene maadi, ɓee ɓiɓɓe an wi'ii lan huunde kaari, ko ɓe wowli kon ko goonga?" Hal hadha huwa al ma'na al mutabadir? Ko ɗum ɗoo woni maana attotooɗo arde e haqqille neɗɗo, mutabadir, ko tawata si haala wowlaama tun, ko attotoo faamaade kon e makka. Ko ɗum woni ko attotoo faamaade haala kan, min al lafzi, konngol ko was'alil qarya. Wa hal yumkinu li aqilin an yaqula in hadha huwa muraduhu? Taw si no woodi jon haqqille wi'oowo ko ɗum ɗoo woni ko faandaa e ngol konngol ɗoo? Jooni ɓiɓɓe annabi Yaaquuba ɓen, ko ɓe faandii ko ben maɓɓe, ko ɓe wi'i ɗon ben maɓɓe, "Yahu landoɗaa saare nden." Tawi annuye maɓɓe on nun, kamɓe faandaare maɓɓe nden tigi tigi, ko yo ben maɓɓe yahu daroo maadi bee maadi, o ara inna, "Maadi, jaaraama, tan alaa e mum." Haray ɓee ɓiɓɓe an no yahi wowlanoy mi goɗɗum, wonde Yuusuf, ɓiɗɗo an on, o wujjii ga, o nanngaama, o yoɓitiraama ko o wujji kon. Min haray ko honno wi'uɗon ɗum? Ko goonga maɓɓe? Ɓay jooni, yani, ko riiwugol, jooni en faala wiide ɗun ɗon, no sella riiwugol ngol. Taban ɗun ɗon, riiwugol ɗun ɗon no selli no. Waawi en wi'ay naa ɗun woni ko ɓe faandino. Pellet, naa ɗun woni ko ɓe faandino. O wi'i الجواب, jaabawol ngol, لا يمكن أبدا. Ɗun ɗoo newataako few, wonde tawa ko ɗun woni ko ɓe faandinoo, ko ɓe winndi, ka ɓe wi'i ben maɓɓe ɗon, yahu lanndoɗaa saare nden, tawa ko ɓe faandaa, ko ɓe faandii ɗon, ko ɓe faalaa, ko yo ben maɓɓe yahu lanndoyoo maadiiji ɗin. أبدا. فكل يعرف أن المراد ب واسأل القرية, fow no anndi wonde ko faandaa lanndo saare nden, يعني أهلها, ko lanndo yimɓe saare nden. فالقرية إذن الآن مستعملة في المعنى الحقيقي. Idan saare nden ɗoo, fii kala, ko no anndaa saare ko cuuɗi ɗin, kono ko saare nden, konngol saare nden ko gollitiraa ɗoo, ko e maana haqiiqa, kono ko faandaa ɗon ko yimɓe saare nden. لأن المعتبر بالمعنى هو السياق كله، لأن المعتبر بالمعنى هو السياق كله، sabu ko tasketee e maana muɗum, ko soggande haala kan fow, naa ƴettu konngol gootol, accaa ko lutti kon. Si en ƴettii soggande haala kan fow, en taway ko faandaa ɗoo qariya on, ko faandaa ko yimɓe saare nden. Naa lafzu qariya on tun naɓiten feere. وليس كل كلمة بحالها. Sabu na si tawii jumla buy arii, fii anndugol on ɗon jumla fow ko o faandii, wonaa ya taƴu mo waɗa kuntoy kuntoy, ndaarangol o lafzu ɗoo ko faandii kon feere, oɗa lafzu ko faandii kon feere, oɗa lafzu ko faandii kon feere. Ko soggande nden fow, ko ɗun ɗon ƴettata maana muɗum. O wi'i, فكل كلمة وحدها لا تفيد معنى. O wi'i, konngol gootol bee feere feere nafata, jonnata maana ɗaɓɓaaɗo on. فقد سبق أن قلنا, o wi'i, attinoke en wi'i, إن الكلام هو اللفظ المفيد. فالكلمة وحدها لا تفيد معنى. En attinoke en wi'i ko wi'etee haala, ko konnguɗi jonnayɗi nafoore, jonnayɗi maana faamotooɗo. Amma lafzu gooto, kalima gooto, no waawi hara ɗun jonnataa en maana hay huunde. لا يمكن أن يتم الكلام إلا بالسياق. والسياق في قوله تعالى: واسأل القرية، لا يمكن أن يراد به سؤال الجدران أبدا. وحينئذ لا مجاز. لأن مقتضى السياق يمنع أن يكون المراد به سوى سؤال أهل القرية. Jooni o واسأل القرية ɗoo, siyaagu konngol ngol, soggande haala kan fow, maana yaltoowo ɗon on, ko hollata wonde ko yimɓe saare nden lanndoytee. Ko ɗun ɗon woni soggande haala kan, ko ɗun ɗon lanni. Soggande haala kan no haɗa wonde tawa ko faandaa kon ko maadi ndin tun, tun, tun. Soggande haala kan no holli wonde ko muuyaa ko lanndagol yimɓe saare nden. فيكون كلامه حقيقة بمقتضى السياق. Ɗo haray haala makko kan, ka haala yaltuka ɗoo, ka woni haqiiqa ha goonga ha, sabu soggande nden ko lanndii kon, ko ɲaawi kon. فبطل أن يكون المراد التجوز. O wi'i boni wonugol laatagol wonde haray ko muuyaa e ka haala ɗoo, ko yawtugol ko majaz. ولهذا قال الله تعالى, ko ɗun wasi Allah سبحانه وتعالى o wi'i e aaya goɗɗo goo, فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة. O wi'i no heewi e saare nde men halki, tawi ko nde tooɲunde. هل الجدران تظلم؟ Taw si maadiiji ɗin tun no tooɲa? الجواب لا. Jaabawol ngol, o wi'i maadi tooɲataa. فالذي يظلم أهلها. Ko tooɲata ko yimɓe wonɓe ka maadi ɓen. Maa mahuɓe maadi ndin kadi haanaa ka maheede ɗon. هل أحد يقول إن الله سبحانه وتعالى أراد بالقرية الجدران؟ No woodi goɗɗo wi'oowo Allah سبحانه وتعالى ko faandii ɗoo, ka o wi'i ɗoo no heewi e ca'e ɗe men halki, tawi le ko tooɲuɗe, tawa ko o faandii ɗoo ca'e ɗen, ko o faandii ɗoo ko maadiiji ɗin. لا يمكن, ɗo newataako few. فالكلام في سياقه معلوم المعنى. Haala kan ka soggande mun ɗun, maana mun no anndaa koy. ولا يمكن أن يصرف عما يقتضيه السياق إطلاقا. Newaaki nde ɗun firlitee naɓiree hara naa ko soggande nden lanndii kon few. ودلالة السياق على المعنى أقوى من دلالة اللفظ على المعنى. O wi'i, soggande nden ko tindinta kon e maana, ko ɗum ɓuri jogaade doole, edii konngol ngol tun ko tindinta kon e maana. Maana heɓotooɗo on e nder soggande haala kan, ɗum ɓuri jogaade doole, edii maana heɓotooɗo e konngol ngol, yaltoowo e konngol ngol on tun. والكلمة المفردة لا تفيد معنى إطلاقا. O wi'i konngol weddinaangol kañum tun jonnataa maana. Yani maana timmuɗo. No jonna maana, kono jonnataa maana timmuɗo. Sa inni Muhammad. A darike ɗon Muhammad, tindini en innde goɗɗo. Kono en, haray haa jooni en jenti Muhammad, hii, ko honɗum Muhammad waɗi? Sa wi'i tun, jaa kalima. O ari, lanndo ma jooni hombo? Sa wi'i qatalahu, o warii mo. Lanndo ma ko hombo? Ani kalima gooto jonnataa maana timmuɗo. Anndinay e maana beru konngol ngol ɗon, kono haray no hatonjini no e hiɓɓindirgol e maana goɗɗo goo fii yo jonnu en ko yonata. Ko ɗum o faalaa en wiide ɗoo. Jooni kamɓe ƴettun qariya on tun. Was'alil qariya, lanndo saare nden. Ɓe ndaaraali soggande nden taw gila fuɗɗitoo, irji'u ila abikum faqulu lahu inna ibnaka qad saraqa wa ma sha'nuka illa bima kar, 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 ɗum ɗum fof, o maana ton fof. Sa faala anndude ko honɗum qariya on ɗoo, ko honɗum woni ko faandaa ka qariya ɗoo, ko ɓe ƴetta soggande nden fof. Soggande nden no holli yewtere nden, ɓaawo on e yeeso on no holli ko honɗum faandaa e qariya ɗoo, ko faandaa qariya ɗoo, ko yimɓe saare nden wonaa maadiiji ɗin. O wi'i ɗoo, unzur, ndaaru. O wi'i, hatta naqula, o wi'i, wal kalimatul mufradatu la tufidu ma'nan itlaqan, hatta naqula at-tajawuz fil qariya. Fatabayyana bihadha anna hadha al-mithala la yasih. O wi'i, eni holli en ko, bi maana soggande haala kan, ko tindinta kon maana yaltoowo ɗon on, no jogii doore ɓuri maana yaltoowo e konngol gootol petti. O wi'i, oo ɗoo misal ɓanginanii en wonde, en hatonjinaa en wi'a jawaz, en wi'a majaz, tajawuz. Awa, yawtaama ɗoo, yahaama ɗa, ɗoo luɓaama, wattaama ɗa, ko ɗum ɗoo, naa ɗum ɗoo faandanoo, ko ɗum ɗa faandanoo. O wi'i, fatabayyana bihadha anna hadha al-mithal la yasihu, wa annahu yakunu haqiqatan fi siyaqihi. Ko haqiiqa ka soggande muuɗum, wonaa lafzu gooto on tun, kono soggande haala kan ko holli wonde ko faandaa ɗoo ko yimɓe saare nden, wonaa maadiiji ɗin. Unzur al-an al-qarya fi qawlihi, was'al al-qaryata, wa fi qawlihi, fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha, al-muradu wala shakka ahlaha, ko faandaa kon e nokkel ɗiɗo konnguɗi ɗoo ni no qariya e qariya on ko faandaa ɗoo ko yimɓe saare nden. Lakinna qawlahu ta'ala, inna muhliku ahli hadhihi al-qarya. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɗon, men halkay yimɓe nde saare ɗoo, Lankabut. Al-muradu bil qarya huna al-bina. Sabu honɗum? O wi'i, inna muhliku ahla hadhihi al-qarya. Ni ahla on, o attike ɗoo jooni qariya, ko faandaa e oo ɗoo, ko lafzu on ɗoo, ko maadiiji ɗin tigi. Siyaagu on ko ɗon holli oo qariya ɗoo e oo qariya nokkel ɗiɗi ka aayeeje ɗoo ga, maanaa mum on no serti. Honɗum senndani en maanaa on? Ko soggande nden anndini en wonde ɗaa ko faandaa ko yimɓe ɓen, ɗaa ko faandaa ko maadiiji ɗin. O wi'i, المراد بالقرية هنا البناء، فصارت القرية الآن مرة يراد بها أهلها. En anndi jaka saare nden wonde faandete yimɓe mayre on, ومرة يراد بها المنازل, wonde faandete galleeji ɗin tigi, والمساكن, e koɗalle ɗen, حسب السياق, embere soggande haala kan. Kalima, ɗum ɗon haa e lugaaji ɗin fof, no ara e konnguɗi, tawa konngol ngol ɗon tun, Kanngol ngol tun a waawataa faamude ko honɗun woni ko faandaa e maggol, haa anndaa soggande haala kan, jentoɗaa haala kan, wowluɗo on ko wowli kon ɓaawo e yeeso, inna, ahaa, mi anndi ko jaka ko honɗun ɓe faananoo e huunde kaari. O wi, "Amma al-mithalu thani," amma misal ɗimmo on, yaqulu, himo e, "Wa kazdiyadil kaafi," wa ka ɓeydagol kaafu to, "laysa kamithlihi," hal al-kaaf fi qawlihi ta'ala, "Laysa kamithlihi shay'un," hal hiya za'idatun bi ma'na anna wujudaha kal adam? Yalli ko ɓeydiiɗo? Bi maana ko ɓeydiiɗo hara woodegol makko e anngal woodegol makko fof no fota. Al jawaab, o wi ko jaabotoɗen ɗo ko laa, o waye fotata. Fa innaka na an law hadaftaha, si a monti o kaafu, nagasa ɗuytoto tawkiidul kalaami, tentingol haala kan. Fa laysa fiha ziyadatun, idan alaa ɗon e kaafu on ɓeydagol. Wa hiya fi makaniha lazimatun, oo ɗoo kaafu ka nokku makko ɗoo, himo humii ɗon, himo waɗɗii wongol ɗon. Li anna al murada biha, sabu ko faandaa kon e oo kaafu ɗoo, tawkiidu nafyil misli, ko tentingol riiwugol yerodiiɗo, fotondirɗo. Fa iza ja'atil kaafu addallatu ala tashbihi ma'a misli, si tawii kaafu ari tindinɗo nandingol, ardii e konngol misl, ka misl, saara ka anna al misl, wonti haray wa si tawii o mislu ɗoo nufiya marratayn, o riiwaama laawi ɗiɗi. Ɗen anndi non, so huunde riiwaande nde wootere e ko riiwaa laawi ɗiɗi, haray ko ko riiwaa riiwugol laawi ɗiɗi ngol, ko ngol ɗon ɓuri tentude. Fa nahnu naqul, az-zaidu huwa alladhi wujuduhu kal adam. Enen hiɗen wi'a, si innama huunde ko ɓeydiinde, ko tawata haray woodegol mum e anngal woodegol mum no fota. Wal kaafu fi laysa kamithlihi, laysa wujuduha kal adami abadan. Amma o kaafu ɗoo, ka laysa kamithlihi, woodegol makko, o fotataa e anngal woodegol makko few. Woodegol makko ngol no jogii ma'ana feereejo. Walaw kana wujuduha kal adam, la kana fi kalamillahi ma huwa laghwun la fa'idata fihi. Haray no wonayno e haala, e nder haala Alla kan, ko tawata ko huunde ko meere, tawa alaa nafoore. Hara Alla wowlu ɗum ɗon tun, ɗum ɗon hara wowlugol ɗum ɗon e anngal wowlugol ɗum ɗon ko gootum. Ɗum ɗon, subhanallahi, Alla no seni e ɗum ɗon. Subhanallah. Law tasawwara al-insanu hadha al-qawla, la kana qawlan shadidan an yakuna fi kalamillahi shay'un za'id. Si neɗɗo imagine, miijike, waɗi ka haqqille muɗum ngol konngol ɗoo, wonde Allahu subhanahu wa ta'ala no wona e nder haala makko kan huunde ɓeydinde alaa nafoore fes, hara Alla wo ɗum ɗon ukkiti ton tun, hashu. Harani ko konngol mawnugol, hulɓiningol koy. Fa naqul, al-kafu laysa fiha ziyadatun, hiya fi mawdu'iha asliyatun haqiqiyatun tufidu ma'nan ablagha mimma law hudhifat. En wi'ay o kaafu ɗoo, ɓeydagol alaa e makko, ka o woni ɗon, ko lelnande makko lasiliire, ko haqiiqaajo, ko o timmuɗo, himo jogii kadi ma'ana, on ɗon ma'ana no ɓeydii, no tenti, si tawii no o alaa, haray no ma'ana on hewta, konngol ngol ma'ana mun ngon hewtataa ɗon. Mi wi'i nafyu, nafyu marratayn, ta'kid, so winndi wota waɗu, tawa ɗum. Ɗon no tenti ɓuri si mini tun tawa ɗum. Jooni non kaafu ko kaafu tashbih. Misli on ko tashbih. Jooni non ko tashbihuuji ɗiɗi riiwaa. Maa ɗum ko tashbihu on riiwaa laawi ɗiɗi. Ɗum ɗon ɓuri tentude ka riiwugol e di riiwugol tashbihu on nde wootere. Ko ɗum o faalaa wiide ɗoo, ɓee to ɓeydi ɗum ɗon ɓay tun ko ɓeydii ɗon no waawno laysa mithluhu shay'un, haala kan no waawno feewude hara kaafu on araali, ɓeyni addugol ɗon kaafu on, ɗum ɗon ko isti'aara, ko majaz. Ɓee ɗaa wi'i oye, kaafu on ko ari ɗon kon no jogii nafoore ɓeydu tentinde riiwugol yerodiiɗo Alla, wonde Alla o maraa yeruujo wanoojo. والمثال الثالث, misal tammo on, يقول بأن والغائط المنقول عن محله، الغائط أصله الموضع المطمئن, ko leydi nokkuure ka cippitii, لكن صار حقيقة بالخارج من الدبر. Ɗun ɗon wonti jooni haqiiqa tigi tigi e ko yaltata kon e duburu neɗɗo. ولا يمكن لأحد أن يفهم من قول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تستقبلوا القبلة بغائط. O wi'i newanaaki hay gooto waawaa, hay gooto waawaa wonde o faamay e maaku Nelaaɗo ka o maaki, wota on fewtitir qibla on بغائط, ta on fewtu qibla on nde hiɗon yaltina غائط, goɗɗo waawataa faamude ɗoo o غائط to, يعني لا تجعلوا المنخفض من الأرض أمامكم. Ta on waɗu e ta on fewtu leydi cippitiindi hakkunde mon e yeeso qibla mon on. Gooto faamataa ɗun ɗon. لا أحد يقول بهذا. Hay gooto alaa wi'oowo ɗun. إذن فهو حقيقة, إذن jooni o غائط ko faandaa ɗoo, ko nde hiɗon yaltina soɓɓe mon on, wota on fewtu qibla, ko ɗun ɗon tun woni ko faamotoɗon, ko ɗun ɗon woni haqiiqa on. إن شئت فقل, si a faalaa wi'aa شرعية, ɗun ɗoo ko haqiiqa شرعية. وإن شئت فقل عرفية في الشيء الخارج من الدبر. Si a faalaa innaa ɗun ɗoo woni ko anndaa e ko woowaa kon huunde yaltunde ka, yaltoore ka duburi nden, ko ɗun ɗoo woni غائط. Hannde kadi naa ko wi'etenoo law kon leydi, e ka leydi cippitiindi. ولا يمكن لأحد تقول له: أين فلان؟ ذهب إلى الغائط، أن يظن أنه ذهب إلى حفرة من حفر الأرض. لا يمكن لأحد تقول له: أين فلان؟ Ne, hay gooto faamataa e ka haala. Si a lanndike jooni, ene honto kaari woni? O wi'a jooni: ذهب إلى الغائط, o yahi في غائط. أن يظن, wonde goɗɗo goo sikkata, أنه ذهب إلى حفرة من حفر الأرض. Wonde o yahi nokku ka luggitoyi ka, e ngayka e gayɗe, wonde ko ton o yahi. Hay gooto faamataa kan haala ɗon. Hini kamɓe ɗoo jooni, fii konngol ngol lawnun hingol gollitiree ɗun ɗaa. Kono ngol ittanooma ton, ngol feriino fes, jooni ko ɗun ɗoo tun ngol gollitirtee. Tawi jooni, haa jooni, fii kala ko ɗun ɗoo tun ngol gollitirtee, fop no anndi ngol konngol ɗoo, si ngol wowlaama haray ko o ma'anaa ɗoo. Haa jooni wi'on non ko majaaz. Ala. Ko ɓee wiinooɓe ngol konngol ko ɗun ngol tindinaynoo, ko ɓen eggi ngol ton kadi addi inni jooni hey ko ɗun ɗoo ngol tindinta nani. Hari lawnun ko ngol haqiiqa e ɗun to, kono jooni ngol wonti haqiiqa e ɗun ɗoo. Lanni. ولا يمكن أن يفهم أحد هذا أبدا. لا بد أن يفهم أنه ذهب ليقضي حاجته. حتى كلمة يقضي حاجته استعملت في أكثر من معنى. Hay ngol konngol ngol o addi ɗoo, wonde o yahi fii huntugol haaju makko, konngol huntugol haaju makko gollitiraama e maanaaji buy. ويؤين ذلك السياق. Ko soggande nden woni ko toɗɗotoo ko maanaa hombo woni ko faandaa ɗoo. فأحيانا يكون المراد يقضي حاجته يأتي أهله. Woni si naama o hunti haaju makko on. Wonde ko faandetee ko wonde o yiide sonnaajo makko on, haaju makko on huntike ɗon. So a inni jooni, ذهب إلى زوجته فقضى حاجته. On ɗon siya, o yahi ka sonnaajo makko on, o hunti haaju makko. Maa sonnaajo makko on jaɓi o hunta haaju makko on. On ɗon haaju, en anndi ko honɗun ka. O ƴetti satalde, o yahi ka hurgo fii huntugol haaju makko on. Ɗoo kadi en anndi ko haaju hombo ka. Si goɗɗo tawi himo, o alaano ko o ñaama, o yahi ka patronjo on, o eyni, o yahi ka Alhaji Kaari en, fii yo ɓe huntan mo haaju makko on. Ɗon kadi ko honɗum faametee ɗon? Idan ko siyaagu on ko soggande haala kan, ko ɗum anndinta en ko maana honɗum woni ko faandaa. Wa ahyana, o wi, ahyana yakunu al-muradu yaqdi hajatahu, yabulu aw yataghawwat. Wonde ko faante ko huntugol haaju mum on ko bawlugol ngol ma ɗum annagol. So tawi o yahi ka ɗum wattee ɗon, o naɓori ko ɗum ko lootirtee kon, inni o yahi huntugol haaju makko, ɗon ara en anndi ko haaju hombo. Wa ahyana yakunu al-muradu yaqdi hajatahu yashtari ta'aman min as-suqi wa yu'ayyinu dhalika kullahu as-siyaqu. Wonde inne jooni o yahi ka marché fii huntugol haaju makko on. Haray ngani so yahi ka marché, ka maakiti huntugol haaju makko on, ko soodugol piihoy koy hatonjine mun koy ka. Ɗo fof ko siyaagu on woni ko toɗɗa anndinta en fof ko haajatahu, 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 haajatahu. Lafzu on ko gooto. Kono siyaagu on hollanta en to ko oo ɗoo maanaa faandaa, ɗaa kadi ko oo maanaa faandaa ɗo. Ɗo juuti jooni darɗen ɗo non. Idan natawaqqafu huna, insha Allah. Ko ma'araka moolanaaɗo, ko tippiro moolanaango. Sikkita ɗo jooni ko haala Wisama Kalawi tun wonaa ɗo. Kono haala kan no jogii simaar, no jogii dinɗe moolanaaɗe fii hakkunde tabintingol majaaso on e riiwugol majaaso on. No wi'uɗen non, ko ɓee ɗoo wi'ɓe ko majaaz, ja'alul majaaza matiyatan liyasilu ila nafyi as-sifaat wa nafyi ba'di al-ahkaami ash-shar'iyya. Ɓe ƴetti o majaaz ɗoo, ɓe waɗi ɗum aalahum, ɓe waɗɗi majaaz, ɓe yahi haa ɓe riiwoyi inɗe Alla ɗen fes. Tawi hannde kadi kala e sifa Alla, ko Alla sifori hoore muuɗum, ɓe inna, "No, ɗum ko majaaz, na ɗum woni ko faandaa. Tigi tigi on, ɗum ɗoo ko majaaz." Jooni en yii wano Imaamul Qurtubi ka tafsiru makko, ka yiite nge wiyata ɗon, "Hal min majiid, hal min maziid?" Enen no woodi ko ɓeydetee. Ɗen anndi hadiisaaji no ari, hadiisaaji ɗiɗi no ari ka Sahih Muslim. Oy, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tazalu jahannam taqul hal min mazid, fa yulqa fiha hatta yada'u rabbul izzati qadamahu alayha, fa yanzawi ba'duha ala ba'din, fa taqul qat, qat." Yiite ngen sertata no inna adde, ɓeyde, ɓeyde. Nokke buge ton, nokke buge. Haa Allah subhanahu wa ta'ala waɗa teppere mun nden ñoƴƴa nge, nge taggondira nge inna yoni, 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 yoni. E riwaaya goɗɗo goo, yada'u rijlahu. O waɗa koyngal makko ngal, rijil. Rijil e qadam. Ɓe wi jooni, oo ɗoo rijil, ko honno ɗum ɗoo firirte? Ɓe inni no ko majaaz. Ɓe inni wo rijil, Arabuɓe no wowlayno ɓe inna rijil, tawa ko ɓe faandi ko jamaa, ko yimɓe, nas. Ɓe wi jooni oo ɗoo rijil, tawi en wi ko koyngal, innen ko jamaa. Qadam, ɓe inni jooni ndaaren no takkoren, innen ko attanooɓe hoddireede wonde ɓee ɗoo ko naatayɓe yiite, Alla ƴetta ɓen ɗon waɗa nder ton. Tawi jooni non, o yanzawi ba'duha ala ba'din. Nge ñoƴƴondira, nge ñobbondira. Yalli ko ko yimɓe attanooɓe hoddireede wonde ɓen ɗon ɓe sumay, ko si ɓen ɗon bugaama ton nge taggoo? Aa. Jooni hari bugaama ton nge adde, adde, no bugee tun nge adde, adde. Tawi ɗum ɗon fof nge taggondiraali. Jooni ko woɓɓe goo addoyta nge taggondira. Kono bi maana, kon mi faala wiide ɗoo, ka haala ɗoo, haala kan no juuti. So ndaari jooni e defte wano e deftere Usulul Fiqh, Fakhri Razi, e kamɓe fayda jogiiɓe kutubul usuli ɓen fop, Shafi'iyankooɓe ɓen, Hanafiyankooɓe ɓen, e Maalikiyankooɓe ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓe e maɓɓe, kamɓe hiɓe yaari wonde majaaz no woodi. Haa ɓe inna, "Haza la yunkaru illa mukabaratan wa inadan." Ɗum yeddataake sinaa townitaare, salagol jaɓugol goonga, ko waɗi no ɓe addano ɗi amsilaaji ɗoo. Jooni non yimɓe tawhiidi ɓen kamɓe, ɓay ɓe reeni honto ɓe fokkiti, Hiɓe anndi kadi e haala Arab. Arabu no wowlaynoo ɗum ɗoo haala, haala fof haala no sotta, maanaa on no sotta. Taw law hara ko ɗum ɗoo wowletee, haala kan ittee ɗon kadi wattinee kadi maanaa goɗɗo goo, tawa jooni ɗum no dogi fer, jooni ko ɗum ɗoo tun woni ko faametee si haala kan yewtaama naa maanaa arano. Ko ɓe wi'i ɗoo ko, ko ɗum ɗoo sabuna kala ko tawata wonay laawol ƴanngal haa hewtoya e ko haɗaa, haray kañum e hoore mum woni ko haɗaa. Ɓay ɓe waɗi ɗum ɗoo ƴanngal fii hewtoygol huunde haɗaande, riiwugol inɗe, sifaaji Alla ɗin, haray ɗum ɗon wowlugol ɗum ɗon, maa rewgol ngol laawol, waggol on ɗon méthode, haray ɗum ɗon woni ko haɗaa. Torki Alla yo Alla hawrin en e sawaaba, faamin en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, jaɓana en ko golɗen kon. Wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin.